Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irma Fadila Zulmi, mahasiswa KKN Universitas Bongata tahun 2020. Di sini saya akan memberikan informasi serta menjalankan program kerja saya yang kedua yang bertemakan etika batuk dan bersin di tempat umum. Ada 3 langkah yang akan kita lakukan jika kita hendak batuk ataupun bersin di tempat umum. Yang pertama, selalu menggunakan masker. Inilah cara pertama yang dapat kita lakukan jika kita hendak batuk ataupun bersin di tempat umum. Cara yang kedua, jika tidak ada masker, kita bisa menggunakan lengan tangan kita. Itulah cara yang kedua jika kita hendak batuk ataupun bersin di tempat umum. Cara yang ketiga, jika tidak ada masker, kita juga bisa menggunakan tisu. Setelah tisu yang digunakan untuk batuk dan bersin tadi, segeralah untuk membuangnya ke tempat sampah. Lalu, setelah membuangnya ke tempat sampah, kita bersegera untuk mencuci tangan dengan menggunakan air dan juga menggunakan sabun. Sekian informasi dari saya. Jika salah, saya minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.